donc, voilà la lettre. Et moi, je suis très contente. J'ai appris, j'ai entendu beaucoup de choses depuis que j'ai commencé ce combat, depuis que je mène ce combat-là. Tu entends des gens dire que voilà, oui, on est en train de, comment ça s'appelle, malgré tout ce que tu fais, on rapatrie les gens. Vous savez, moi, je me suis inscrite dans un truc, dans une démarche où je me dis, c'est-à-dire, le Guinéen, l'Africain, il est pressé. Lorsque tu commences à faire un travail, il faut seulement le faire bien, y croire et tout cela. Parce que ce que je fais là, moi, je ne suis qu'une petite personne entre deux grands États. Entre deux grands États qui ont tous les moyens de faire ce qu'ils veulent. La seule chose que j'ai, c'est d'essayer d'utiliser effectivement les moyens juridiques qui sont à ma disposition pour essayer de vous venir en aide, pour essayer de vous couvrir, pour essayer de vous protéger. C'est ce que je fais. Et heureusement d'ailleurs, moi, je ne lâche pas, malgré les critiques de certains. Malgré les critiques de certains, je sais qu'ils sont pas nombreux. Et vous qui êtes là, qui m'encouragez dans ce que je fais, vous êtes les plus nombreux. Donc, dans tout cela, c'est ce que moi je regarde. Parce que si je regardais la manière dont les gens sont en train de critiquer ce que je fais, j'ai même entendu quelqu'un dire que voilà, c'est parce que j'ai dit aux gens d'amener les cartes consulaires. C'est comme si c'est moi j'ai écrit cette loi-là, que c'est pourquoi on est en train de, comment ça s'appelle, de rapatrier les gens. Vous voyez un tout petit peu comment les gens peuvent être parfois débiles, hein. Mais bon, c'est ça le Guinéen, c'est ça l'Africain, les gens sont pressés. Alors que ici, je dis toujours aux gens, lorsque tu es pressé là, ne reste pas en Allemagne. Parce que ici, là, les Allemands ne sont pas pressés. Les Allemands ne sont pas pressés du tout. Et moi, je suis contente de ce résultat. Je suis contente qu'on ait vraiment, c'est-à-dire que la région, c'est-à-dire le ministre de l'Intérieur, comment ça s'appelle, régional de NRW, a pris en compte réellement nos points critiques. Imaginez-vous, je leur ai écrit au mois d'avril, ils ne m'ont répondu que maintenant. C'est-à-dire, ils ont pris leur temps de nous répondre. Parce qu'ils savaient que ce que je leur avais écrit là, cette lettre-là, les critiques que je leur avais écrites là, que je leur ai envoyées, toutes les organisations allemandes ont repris ça ici. Ils se sont basés de ça pour essayer de critiquer le comportement de Ausländerbehörde. Et moi, je suis très contente aujourd'hui. Ko Allah wallata. J'en suis fière, je suis contente et je remercie tous les gens qui nous assistent tous les jours, qui nous encouragent, surtout les gens qui m'encouragent dans ce que je suis en train de faire. Et j'en suis très contente, franchement. Et là, il n'y a rien à dire. Et maintenant, ce que je tenais, c'est-à-dire, comme je l'ai dit, je vais essayer de mettre cette lettre dans notre groupe WhatsApp. Je vais essayer de vous la donner. Vous allez essayer de partager ça entre vous. C'est en allemand. Vous allez donner à vos avocats. Tout est expliqué. Ça, c'est une réponse officielle de la région, c'est-à-dire du gouvernement, c'est de la région de NRW. Une réponse officielle par rapport à la manière dont, c'est-à-dire les choses doivent se faire, la manière dont les Ausländerbehörden doivent se comporter vis-à-vis de vous dans le NRW. Et moi, j'en suis hyper contente. Voilà. Et vous savez, déjà dans ce mois-là, il y a deux nouvelles. L'autre nouvelle déjà de la semaine passée, c'était que la région de Baden-Württemberg a décidé de donner du papier aux gens qui travaillent, qui font des formations. Ça, c'est une bonne nouvelle. Et cette semaine, j'ai reçu cette lettre-là où ces gens-là vraiment ont pris en compte ce qu'on leur a dit en essayant de nous répondre point par point pour nous expliquer par rapport à nos points critiques ce qui est possible, ce qui n'est pas possible. Alors, ce qui est possible là, nous, on va essayer. Alors, nous, on va essayer de s'en inspirer. Merci beaucoup, Malcolm James. Merci vraiment. On va essayer alors de s'en inspirer pour essayer de vous aider à sortir alors de la situation dans laquelle vous êtes. Parce que c'est ce qui compte. Comment vous êtes venu ici, ce qu'il faut, qu'est-ce que vous devez faire pour que vous soyez réellement, comment ça s'appelle, aussi à l'abri d'un rapatriement. Moi, je suis très contente. Franchement. Et ça, parce que si vous avez ça, quand les Ausländerbehörde maintenant vont vous raconter du n'importe quoi, vos avocats ont cela, parce que ça, c'est officiel. C'est officiel, je vous dis, hein. Voilà. Et dans la lettre là, leur ministère de l'Intérieur était en CC. Était en CC, c'est-à-dire il était informé parce que je leur ai envoyé. Vous voyez ? Donc voilà. Et moi, franchement, miɗo weltani Allah, miɗo inni Allah, alhamdulillahi rabbil alamina. Donc, oɗo point, je vais traduire en pulaar. Donc, mi uddita téléphone on, noddon, poson question ji mon ɗi. On nani? Alors, hiɗon anndi, en winndanno, yimɓe anndi min, o waɗay no gasa onon ɗo, o wari buy mon no découragé, mais min mi découragé taako. Ko mi jokki kon fof, si Allahu lanɗo jaɓi, tant que mi yaali ko laaɓi e mum, mi découragé taako. Donc, ɗum waɗi, o programme affaire natti natti, on tigi winndanno gouvernement maɓɓe on e avril. Mais mi honno mi ɗaɓɓi e honno avocat ɓe ballal, Ɓe, min windi lettre, min naɓani ɓe, min essayi expliquani ɓe point par point no ɓe woni traitirde on non, tawata buy e mon ɗo no janngi, maa no nawni, maa no golli, hara effectivement, malgré tout ça, ɓe feƴƴina on yeeso délégation ji, maa buy e mon prouva identité ji mun ɗin, ɓe salon on jonde kaydi, pourtant les lois an ko haali kon ko ɗum ɗo, kono ɓe respectata loi on. Donc, point ji buy dal, mi windino on saati on lettre, lettre mo sikki mo quatre pages. Sabu o lettre, tellement que lettre o no windi critique ji ɗin no woni fondé, no fondi e droit ji maɓɓe ɗin, e loi ji maɓɓe ɗin ka leydi ɗo, par rapport à situation onon ɓe immigré ɓe Allemagne ɗo. Honno association ji ɗin buy e mum ko on lettre ɓay mi naɓani ɓe ko ɗum ɓe woni utiliser fen ɗo, kamɓe kadi ɓe attaque Ausländerbehörde ji ɗin. Jooni non min on lettre ɗon ko ministère maɓɓe o mi naɓanno onon ɓe ɓe énervé. Mi naɓani ɓe lettre on, ɓe jaabi ko ɗee ɗo balɗe hanki heccanki ɓe jaabi mi. E hoore ko ɓe jaabi kon vraiment, ɓe haalani en haalaaji ndaarta tawata ko minata kon 80% wonɗi haalaaji wonɗi nder ko ko wallata en. 80% ko ko wallata on. Fii honɗum? Parce que ɓe explique piiji ɗi no doit yaade no. Anndi loi on haala e goɗɗum ngo yaha ka Ausländerbehörde ɓe waɗa goɗɗum ngo ko ɓe faala ko. Ɓay non ko ɓee ɗo laamiiɓe ko kamɓe windi ɗum ɗo. Donc anndi haray ko en wakkilo honno denete enen kadi ɓay ɗum ɗo en hendike ndi ɗo lettre, o ɗo lettre. Mi naɓanii mo avocat ɓe ɓen. Avocat ɓen ko ɓe janngan en mo kamɓe kadi ɓe haalna lan ko mi faami kon, ko so tawi kamɓe kadi ko ɗum ɓe faami. Non si mi ƴetta lettre on, mi accita mo, mi waɗa ka nder groupe WhatsApp, senndita non jamaa. Mo kala e mo henndo jogito, o faami. Jogito lettre on, hara si a yahay ka avocat ji maɗa, a hay mo utilise de, e kadi hara a honno de avocat maɓɓe kan no waawi honno basaade ɗum ɗo, inna ko gouvernement maɓɓe on winnduno. Parce que ko menen ɓe adresse. Faami, parce que golle men, menen amen, golle men ɗen ɗo, ko fii no daɗi ɗon, ko fii no daɗi ɗen wonde. Donc, yo Allah moƴƴinan en. Yimɓe haali haa ɓe ronki, ɓe saboti haa ɓe ronki. Kono Allah o nanɗo ko minni kon, ko ɓerɗe ɗen o ndaarta. Min lan welti, miɗo weltani Allah tawata kon. Vraiment, malgré tout ko woni feƴƴude nder ndi leydi kon, ɓay ta winndanii ɓe kamɓe ɓe ƴette tan maɓɓe on ɓe jaabo ma. Est-ce qu'on faami? Donc franchement, je suis très contente. E ɗum ɗo fii o lettre, ɗum ɗo kanko wele, wele, wele tun. Ko min on ko 80% ko woni ka nder lettre ga kon ko wele, wele. Wele, wele fii men ɗa. No woni renge nden ndi leydi. Facilitano en tâche ji mon men ɗi. Nani? Donc voilà. E kadi ko mi ɓeydata ɗon, mois d'octobre, miɗo arde Dortmund. Mois d'octobre, au mois d'octobre, là, je serai à Dortmund avec nos avocats. S'il plaît à Dieu, si tout se passe bien, au mois d'octobre, je serai à Dortmund avec nos avocats pour essayer de voir comment on va essayer de répondre encore, de rentrer en contact avec vous, pour répondre à vos questions. Je suis en collaboration avec d'autres associations de Dortmund et tout, avec lesquelles je travaille sur ce dossier. Donc, si la salle est déjà réservée, ça c'est officiel. Donc, je serai à Dortmund avec notre avocat, c'est-à-dire Herr Palm et tout cela. Je serai à Dortmund pour essayer de répondre à vos questions au mois d'octobre. Alors, au mois d'octobre, je serai à Dortmund par la grâce de Dieu. La salle a déjà été réservée. Ça, au moins, c'est clair. Je travaille avec d'autres associations. Au moment venu, quand l'avocat va confirmer que le mois d'octobre, là, la date que j'ai réservée là, que ce jour-là, il peut être là, alors je vais faire un communiqué pour vous informer afin que vous soyez là ce jour-là. Toutes les personnes, vous qui êtes dans les difficultés, vous allez venir là-bas. On va essayer de répondre à vos questions, traiter vos cas, si Allah on jaɓi. Donc, j'irai à votre rencontre au mois d'octobre à Dortmund. Et donc, mois d'octobre, si Allah jaɓi, si Allah on jaɓi, mi yahay Dortmund. Donc, mi yahay yiidugol e mon ɗa, haalen fii programme ji mon ɗin, problème ji mon ɗin, mi réservi déjà salle on, ko conférence on wattee ɗon, onon maapiiɓe marɓe problème ji, donc haray ɗum waawi arde nden ñande tawa mi waɗay hono communiqué, mi communique on date on, ko min e association ji kadi ɓe Guinée wonɓe ton, Dortmund ton woni coopérude, si Allah jaɓi, mais e portooɓe ɓen, mais woni coopérude fii yo mi aru, mi yiida e mon ɗa, mi réponda question ji mon ɗin, e kadi e avocat ɓen tawe hara mi réponda question ji mon ɗin. Nden ñande wonata min tun. Si Allah wala ɗo jaɓi, mi waɗay watte ɗin fof haray Herr Palm, en tout cas, mi heɓay siko avocat ɓe ɗiɗo, avocat ɓe ɗiɗo, honno denete fawoto e an, on va essayer d'être là-bas ce jour-là, mi réponda question ji mon ɗin, hara kala ko maapiɗo nden ñande, on tigi waawi répondude. Nani? Donc, on ɗon information kadi, mi jonni on. Donc, le 2 octobre, je serai à Dortmund par la grâce de Dieu. Non, pardon, je disais au mois d'octobre, je serai à Dortmund. Au mois d'octobre, je serai à Dortmund par la grâce de Dieu et je ferai tout pour être là-bas avec ne serait-ce qu'un seul avocat pour qu'on puisse essayer de répondre à vos questions. Ok? Sorry Binta, j'ai essayé de voir ton numéro. Je vais te voir, je vais te rajouter dans le groupe. Nani? Kaboka? A réactivana la numéro, s'il te plaît. Jooni, question-réponse. Je vais pas couper. Je crois que mi coupe vidéo, mi fuɗɗoto. Question-réponse. Alors, téléphone on activama, windana numéro. J'ai activé le numéro de téléphone. Pardon. Rida Saouse, je vais venir à Munich. Il n'y a pas de souci, mais le problème, c'est que vous n'êtes pas trop nombreux à Munich. Je vais voir. Peut-être qu'on va faire ça à Stuttgart. On va essayer d'organiser ça à Stuttgart. Donc, soit Munich ou Stuttgart, en tout cas, en ndaare, parce que onon ɗon ɓadondiri. Nani? On va essayer de voir. Ok? Pourquoi je vais dans le NRW? Parce que c'est là-bas se trouve le plus gros problème et tout cela. Donc, alors, si vous voulez appeler, appelez maintenant, parce que le téléphone, je l'ai ouvert. Réseau là. Le téléphone, il est ouvert. Kabaka, réseau ari? Ok, no gasa réseau alaa, parce que ko mi wonno ko ka fulawa. Jooni haray si ɗon mari question ji ka pose, miɗo huɓɓini téléphone an on, ngoy wona non mi kuppuɗo jooni vidéo on noddi tollan kadi. Ablaye Médiateur, problème alaa, mana non lan toori e kappe nan. So Samba ne. Réseau alaa ne? Eh? Awa mi wara ɗo réseau na. A activé mo? Ko deuxième on active ɗa, ka ko premier on. Ehe. Sa waɗi non ka ɗum ma, ka téléphone ma? A dala lubbude téléphone ma o? Mi wata na suko, na iPhone na. Ah, gonga ma. Yasin de kadi, kañum kadi. E jooma. Awa hannde non en paani, parce que mi sikki tun téléphone on alaa ƴettude na. Ɗum active numéro Yasin, mi nodda kadi. Andi sa active numéro Yasin on jooni, ɗum ɗo honno ɗum appelé so santa fay numéro. Oui, Diallo Congolais, on va essayer de voir ça. Je suis en train d'activer le numéro de téléphone pour que vous puissiez appeler, quoi. Ɗum anike. Ƴettaali. Hani araali. Ɗum ɓe coupé. On waɗi waɗa ko inniti mum. Mi waɗa honnude. Waɗi awa numéro ɗo ya on. Ah, active numéro Yasin mo mbi'i Yasin mo ƴettude. Est-ce que puce no waali awa moƴƴo? No waali, si ɗum nattuɗo foti yaltata. Waɗi déjà. Ara ƴettude on ɗon kadi. Ara jooni, on yi'a jooni, on ara jooni. Nani bara. Oya, oya, sima ɓe coupé mo, ɓay waɗa ko inniti. Ene baali ko mi wayri mi waɗde inniti ko e jooma. Awa jooni, windan numéro Yasin on ɗo, parce que je serai obligé de supprimer ça, mi jonna Yasin numéro. Jooni, oya numéro alaa, numéro association on alaa feƴƴude. Miɗo waɗde ɗo jooni, honno denete. Je suis en train de redémarrer, mais ça va pas. Là, je vais mettre un autre numéro tout à l'heure. Vous allez essayer d'appeler sur le numéro parce que là, franchement. Non, mais. Kaba, kaɗa jogii numéro on? Je suis en train de mettre un numéro là sur le. Ça, il faut appeler sur ce numéro. Franchement, parce que là, le numéro de l'association ne passe pas. Ah là, c'est du n'importe quoi. Ah. Vasto Ankadia, merci. Ah, Windy. Alors, mon petit frère a écrit le numéro 0151. Voilà. Windy to kadi. 0151. Honto woni? Na, honto woni? Honto winduɗaa mo? Hay mi yi'aali ma nde kadi. 0151, ƴetti. Ok. Allô ? Alors, il faut appeler. Kaba, remets le numéro, s'il te plaît. Alors, appelez sur ce numéro. L'autre n'arrive pas à passer. Allô ? Jaaraama ko abba mi habbola nani un instant. Ok. Jooni habbola nde miñan. Ko ni ne Kabakar. Alors miñan. Hi jooni miɗo heɗi ma miñan. Nala ton. Jam tun jooni windu kadi, continue windugol numéro on. Alors, appelez sur le numéro 0151 71 66 27 73. Nani? Jooni miɗo heɗi ma miñan. Ok, bon, min ko mi noddirma ɗo ko fii carte consulaire on quoi, mi winndano ma ñalawma ka ɗuma WhatsApp, indaɗa mi noddu quoi. He. Bon, mi naɓi heɓi mi un mois on timmi haa fawi kono jusqu'à présent haa jooni ɓe jaabaaki lan fof. Bon, mi tanti noddugol ɓe, mais toujours ko répondeur ɓe on lan ɗumannaade. Mi winndani ɓe kadi email kono jusqu'à présent ɓe jaabaaki lan taw. Ok, aw, jooni anndi ko watten. Honno denete, si mi kuppi ɗo jooni, hara mi kuppi, a yii jooni mi kuppi vidéo on, addanan honno denete, additanan kadi message. So additani la message, numéro ma on ara e dow. Ɗum mi ƴettay, mi naɓante, pardon, mi naɓante ɗuma honno denete, numéro ko duwa naɓude kaydi ɗin ɗon. Nani? Ndaaren ɗum ɗon kadi. Ok, ok. Nani? Ok. Awa, merci beaucoup. Bon, ko mi faalama landaade kay ko fii ɗuma adhérer ko ka groupe quoi, parce que yewtino fii mum neeɓi seeɗa, mais bon, mi yaali communiqué ko waɗa jooni. Ka nder groupe WhatsApp? Oui. Eyi, groupe WhatsApp on anndi ɗum ni hino ko numéro association on, o mo alaa feƴƴude, saliɗo feƴƴude on annde no gasara ɓe kuppi mo kappeeje ɗe mi annda. O sali feƴƴude. Ko ɗon woni ka WhatsApp, ko non ƴettata après ɗum mbaɗoɗa, ma mi naɓane lien on. Nani? Voilà, parce que mi yiɗaa waɗugol lien on ka ɗuma ɗo, parce que anndi groupe on o e saatu ko avant ko mi fuɗɗuno hewno haa feƴƴiti, sedi anndi yimɓe ɓen hara no metti gérugol quoi. Yimɓe ɓen anndaa ko hombo woni hombo, woɓɓe naata ton ƴettugol information ji ɗi yaha divulga no divulgir wo, ko ɗum waɗi mi contrôla e naatooɓe ka groupe ɓen. Nani? Voilà. Si Allah jaɓi. Voilà, windanay lan na. Merci beaucoup. Jooni, il faut prendre le numéro là, parce que apparemment les kappeeje ont coupé le numéro, les tortues. Voilà, ont coupé le numéro. Oui, allô? On jaaraama, nala to? Ah, yettude Allah, jaaja. Ko min Abdoulaye Sow. Ah, Abdoulaye Sow, nala to, hiɗa e jam? Ah, yettude Allah, jaaja. Lan marɗo problème anin ɗo, lan, min kay, lan, ray lan false. He. Kaiserslautern, Kaiserslautern. Ah, Kuje. Lan mari problème, hari mi arno ɗo 2019. Ɓe ƴetti lan paykun. Bon, mi woni e ka ɗuma honno de, ka ONG um maɓɓe ɗon, an wano 4 mois ni, tun ɓe inni lan no wo ɓe waawataa lan ƴettude paykun, ɓe ƴetti lan, ɓe naɓi lan ka hôpital. Ɓe naɓi lan ka hôpital, ɓe jonni lan duuɓi mo ko ba 21 ans. Mi wonti ɗo, tawi non mi fuɗɗike yahude école, ɓe kupa lan école on, lan continue école an on. E nder o mois ɗo, mois passé kan septembre on, mi waɗi interview an on, ɓe jonni lan négatif, ɓe inni jooni dans 30 jours ko mi accutu leydi maɓɓe ndi. Ah, jooni mi waɗi 2 semaines, tawi non koreejo an no ɗo, on ɗon neeɓiiɗo, mo mari kaydi, tawi mo wallitaade lan fii mum. Jooni non on ɗon wi'i yewtidii e ɗuma, honno de, e ɗumaajo ɗo. E honɗum? On ɗon no wallude lan hari fii ɗaɓɓugol l'avocat, kono an jooni men ronku heɓugol taw o inni o yewtidii e oya e mardi on, men yaayino, kono mi anndaa non kono no mi waawata waɗirde ɗum ɗon hikka ɗo non, ko ɗum a absolution on mi duwa waɗde hikka ɗo. Non, mais normalement, a anndi si sukkar ma on lanni, a faami? Ɗum ko normal e ɓe jonne ordre de quitter. Est-ce que ɗa faamude? Si tawino hiɗa janngude, ma hiɗa gollude, ɗo sadi nde ɗa yahanu normalement renouveau, ako ɗum mi waɗi vidéo semaine passée. Min ni ɗo na yo on habbo haa ɓe jonna ma ordre de quitter si moƴƴina kaydi jogoɗaa. A faami? C'est-à-dire no kaydi no andu ɓay ɗa andi onon paykoy koy ɗo so on ari on landike sukkar on waɗata honno sakara han heɓirton kaydi. A faami ka? Donc ɓay ko on heɓiri kaydi wo sabu intégration o. Jooni non, so tawi non alɗa honno denete sukar ma o minni no semaine passée ɗo lannude ko yo on ƴettu kaydiiji mon ɗi kadi jibinande ni addon. Ɓay aɗa ɗe janngude. Nde ɗa yaha ton yaha jonnaaɓe ɗum ɗon kisan et en même temps honno denete e hollaaɓe effectivement ɗa faala addude ɗo, ɗa faala continuer jannde nden. Parce que wonde ɗo hannde kadi be on tigi prouva identité mum. Est-ce que ɗa faamude? Ɓay non woniri non jooni, ɗum ɗa besoin ni ɗaɓɓugol avocat, avocat on ndaara alternative ji marɗa ɗin fii no wonira ɗo, parce que hiɗa janngude déjà. A faami? Si tawi a honno goreejo ma on ini ƴettanima rendez-vous ka? Migos Quavo, le numéro ne passe pas parce que je ne sais pas. Comme je vous le dis, il n'arrive pas à passer, il a l'air, je sais pas, bloqué et tout cela. Donc c'est pourquoi j'ai mis un autre numéro là tout à l'heure. Kaba kara windani o Migos o numéro oɗo. A windi, excuse-moi, miña. A faami. Migos, j'ai écrit déjà un autre numéro sur lequel tu peux appeler. D'accord? Je suis là, je suis déjà en train de parler avec quelqu'un sur le numéro. Ok? Voilà. Yasin, an non miɗo faala ma noddude. Excuse-moi, miñan, nani? Yasin, windude kadi fay numéro ma o, mi noddete si mi lanni ɗo. Donc voilà, hino ko duwaɗa wadde kon. Miñan, aɗa nande, accu honno denete ya ƴetta avocat. Parce que sa ƴetti avocat on, avocat on yaha ndaara alternative ji ɗi marɗa ɗin feen ɗo, ya wonu ɗo e nder ndi leydi ya janngu. C'est-à-dire ya continue jannde ma nde ma o ko possibilité honɗum marɗa. Est-ce que ɗa faamude? Parce que ɗum ko ɗum ɗon besoin ɗa ni. Nani? Ok, ko ɗum ɗon besoin ɗa. Yaw yiya avocat jo on, sa yehi non a yi avocat jo on. Ɗum haray ɗa waawi lan honno denete ko woni wo anndinay lan. Numéro association o hannde wala feƴƴude. On ɗo numéro association ko mi winndi ka vidéo ɗo. WhatsApp, kon woni ka WhatsApp. Ɗum ɗa waawi lan winndande ka WhatsApp, an e avocat jon ko feƴƴin ɗon. Wonani? Ii, yaw yaada, ɗum ko ɓe innata ɗum ordre de quitter. Ko c'est normal, ɓe nete ya iwe tout ça, ɗum fof ko ɗum ɓe haalata, sukkar ma on lanni ko ɗum. Kono honno denete innaaka ɓe ko ni, parce que ɓe nattima wo ko si ɓe heɓi titre de voyage, ɓe nattima wo honno denete ko sa heɓi ɗum fof, honno ko so ɓe heɓi titre de voyage, ɓe heɓi passeport, ainsi de suite, si ɓe waawa ma nattude. Andi? Ko ɗum noon yahata yiya avocat on, avocat étudia ka ma on, anda ko won, parce que andi si ɓe innima ya iwu ɗo, a iwa laali hoore ma freiwillig, ko ɗum hara ɓe windi toon, ɓe inni wo kamɓe, si heeɓi feere kamɓe nattugol maɓɓe nattete. Est-ce que tu comprends? Jooni noon, fii étudiugol ka ma o, il faut essayer, ya yahu yiya avocat, avocat jo on ndaara, ɓayɗa waɗde formation, ko possibilité honɗum maɗɗa, ya luttuɗo, ya continue jannde ma nde, nani ya heɓu kaydi. Ok? Nani ko woni wo a adda ka numéro association WhatsApp, na? Awa. Awa. Jaaraama nani? Numéro association on, o hono numéro association hannde alaa feƴƴude. Oui, allô? Allô, oui, on jaaraama. Jam tun, coupé vidéo, coupé vidéo on ton, sinaa ɗum miɗo nande, miɗo yewtitaade ga. Jam tun onon le? Awa, miɗo heɗi on. Amiina, nani? Ok, problème alaa. Eyyo. Wayne. Eyyo, neene. Amiina, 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 miñan, problème alaa. Ko en gooto. Hara kadi menasaaka kadi ko leydiyankooɓe ma waawi sansoyde. Awa, min ni mo awa, fii on woni wo ɗum ɗaa, si mi ƴettii ɗum ɗaa, ko mi jilliti haray passeport leydi men ndin, tawi non ɗum no waata, ɓay mi moƴƴino passeport ton, duuɓi ɗin na gooto, min jooni mi courage on, mi yaha mi sansoya on, mi ndaara. Yaltanii lan lettre ɗon semaine aroowo ɗo, le 1er wo ko mi yow, tawi ko justice ville ñaawoonde. Awa. No maafi ɗo moƴƴa. Ok, ko honɗum non lanndorɗaa? Ah, ɓay mi yehi mi lanndike ɓe adunanno ɓe ɗo, ko kamɓe vraiment ɓe yaari ko mi menace moƴƴa ko leydi an, kono ɓay haray jombunoɗo lan on, mo waawi lan yiitude ton, mo waawi lan o footude kadi o naɓan mi kadi e leydi ko o naɓunoo lan ɗon, haray jooni ko sabu ɗum ɓe hocciri mi ɗin kaydi ɗon. Ko mon tigi mi wonnaa lan ko kaydi, min ne wonni ɗum waaɓe acceptaali haala maa kan. Min ne mo awa woni o kon na waawi wonde recours, mi heɓa ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude. Min mo min kadi awa yo woɗɗu recours, woodi recours. Eya fa min wo jooni kanko o innata mi ko mi yo min sansoya, min ne mo awa. Jooni an. No maa ɗum moƴƴa. Non, mais ça m'a pas, parce que heɓal min, normalement, andi, c'est dommage, parce que a andaali ko kaydi, abci bun so woto ko kaydi. Et puis, en plus de cela, hay fii ko paykoy goro e jogiɗaa, sa wonno ɗo ɗum, par exemple, katiɗaa golluɗaa hay si ko tile site. A faami ka, etiɗaa golluɗaa ɗon ɗum. Avec, sa heɓiino ni de la sun, c'est la witness. Ɗa ɗo lanndanaade ɓiɓɓe ma ɓen kadi kaydi, parce que an ko jogiɗaa kaydi o, plus tard, ɓe ɓe jonna ɓikkoy ma koy kaydi quoi, sabu ɗum ɗon. Andi, parce que ɗum haray ɗa gollude, tu vois un peu. Mais bon, ɓay ɗum ɗon jooni a waɗi recours on, her palmin yo yewtanton chance on, yewtanton chance. E yewtanta chance ma on ndaara, ko on tun, a est, andi mi expliquani on ɗo ko ɗum woni sukkar. A faami? Min ni on ko woni sukkar, c'est-à-dire ko si tawi a honno de nette, comment je veux dire, c'est-à-dire ko ɗa huli goɗɗum ka men. Ko honɗum huluɗaa ka men? Ko honɗum honno de nette dogonɗaa? Sa hooti ko honɗum habbi ma? A faami? Ko ɗum ɗon expliquata. Sa explique ɗum ɗon, a explique no duyrano, ah, si mi hooti ko ɗum ɗo habbi lan. A faami ka? Si mi hooti ko. Ɓen wo si mi hooti to, est-ce que ara jummuno lan hono ɗaɓɓitude lan? Mi kay min mi anndaa, ɓay mi anndaa ko ɓe lajjine to, ɓen wo hokki. Ya andi, awa an kan no ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni ma mi haalde. Sa haalni mo ɗon anndaa ko kanko jombuno ma. Andi ko ni, onon kadi ɗum ɗon ko contradiction non. Si ɓe haalni ma ɗum ɗon, ko min ma kon, parce que sa hollaali ɓe, ko honɗum honno denete, ko honɗum hulɗaa, ko honɗum wonɗaa dogude, andi a feere alaa honno denete ɓe ɗum annoto. Ɓe hooltaako ko wonɗaa haalde kon. Voilà, donc si ɓe. Ah, mais miñan, miñan ko her palme haalan ma o jogitor ɗum ɗon. A faami ka? Sa yehi ko min jonni on her palme. Kala ko her palme haalani on, innu Aysata Ba haalani on. Nani? He. Ma, miñan, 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 habbo, habbo, habbo. Andi ɗin ɗon sifa ɗin piiji ɗin ɗon détail, il faut ta haal ɗum ka téléphone. Nan? Jooni lanndo tun, lanndo tun ko faalaa kon. Ok, awa, jooni non ko min faalaa anndude, ɗon faalaa o lanndotoo o déclara, mi ara min wonde e nokku gootum, ɓay haray o sellaa ɗum, bureau an kay ko ɗum faalaa, nawnaande no maafini min moƴƴa. Miñan ko honto e abbi taw, parce que anndi piiji gon ton ko mi haalani nde ɗi duwaaka téléphone, ɗi duwaaka ka téléphone ɗo. A faami? Miñan maa no takko maa ɗo, han mo ka Allemagne ga? Ok, ah, jooni ƴettu mo naɓaa mo, lanndinaa mo. Sa lanndinaa mo, yaw mo hollaa mo o her palme, sabu nawnaare makko nden. Ndaaron taw ɗum ɗon, an e her palme yewton. Explique ko expliquanɗaa lan ɗon, expliquanaa ɗum ɗon her palme. Nani? Ok, awa, jooni non ko faamno lannda o, ko ɗum maa si no wonnay ɗum ɗon her palme. Ko mi arno ka, mi won, sabe ka ko mi lanndonno, ko min naano, ko min neene gooto, min naa min baaba gooto. Tawi ɗum to Allah danɗo ɓen mi amen tek, ko ɗum maa fini mi. A, miñan, ɗum fof wonaa important non. Hiɗa, a besoin-naaki haalugol ɗum ɗon fof. Ɗa waawi tun yahugol, a ƴeewi yaa her palme. Kala ko haalanɗaa lan ɗo, ɗa waawi haalande her palme. Avocat jon, kala ko haalanɗaa mo ɗum ɗon, mo duwaa marande hoore makko. A besoin-naaki ɗuɗɗingol haala. Nane? ɗum wonata problème. Ko woni tun hara a ɗuɗɗinaali haala, wingi haala haa falloɗaa. Ɗum hay wonaa kanko tun. Nani? Hay ka justice. Sa yii a ɗuɗɗini haala, wingi ko wonda e fayida tun a fallay hoore ma. Na? Ok, vraiment, on jaaraama, yo Allah okku on baraaji ɗin. Merci beaucoup, na? Ok, on jaaraama. Ay, ay. Kabakar watti numéro on kadi fii Allah. Donc, il faut appeler, kadi mi Allah on piiji gon ton ɗi on besoin-naaki. Du sollst vernünftige Fragen stellen, die für deine Bleibe sind. Pierre Tendamara, nicht alle sind nicht gleich, ne? Weißt du, irgendwie, jeder von uns ist eben anders. Man sollte das akzeptieren und hinnehmen. Die Art und Weise, wie du die Sachen verstehst, manche verstehen diese so, nicht so. Dann ist es ja wichtig, okay? Hallo? Allo, Diagne. On jaaraama, nala ton? Jam tun, nala ton? Jam tun Alle. On fewni day jam. Ina weltanaade golle maa ɗen, ina yo Allah winndu baraaji. Amina, amina. Ah, Diagne, min lamnaa ɗo kon faala ma lanndagol quoi. Ko affaire kaydi jibinande o. Mila anndi no a détail no ɗum ɗon koy, kono mi faami ko détail ɗa kon fof après, mi faala ko détail ɗa ko e ko ɗuman ni kono waɗi différence seeɗa quoi. E ko ɓeyni lam. Ko honno ɓeynuma? E ko honno mi détail? Ko adi kon taw, mi golli ɗo duuɓi 4 quoi. A golli duuɓi 4? Eyi, mi yaruno e ɗe balɗe mi ñawoya. Après Kabakar, a bito, Kabakar, winndani o numéro inneteeɗo Yaasin Diallo ɗo, ɗa yiide mo ka? Winndana numéro makko on ko 0178, accu hakke, maadana lan téléphone suudu mi winnda ɗon kenen, parce que oɗo mi fodino mo. A yii? Awa, Yaasin, mi noddete si mi lanni ɗo, nani? Ok, hi, jooni accu hakke, banndiraawo, hi. Na problème, Diagne. Après, ko mi yayno ñaawoore, malgré résultat aral taw quoi. Après, ɓe ni ko mi ndaaru ko no mi addirta kaydi jibinande. Ay, ɓe addino ɗo lettre, ɓe ni ko passeport. Tawi noon ɓay passeport on no waɗi risque, ɗum ɗon ari mi addaali quoi. So, jooni noon mi moƴƴini kaydi jibinande on haa paari no. So, jooni noon ko mi faala ɗumannagol, ko ɓay ari résultat on arta, araali. Mi yaha mi naɓugol kaydi jibinande on taw quoi. Mi faala accugol haa si résultat on ari. Après, mi naɓa kaydi jibinande on. Ka mi lan waawi naɓude kaydi jibinande on haa si résultat on araali? Miña, mi haalii ka, anndi mi haalii ka ɗuma honno denete, mi haalii ka vidéo ji am. Ko si tawii ɓe inniima ɗa lanndii ɗo asile politique, ɓe ni yaa yahu e yeeso ambassade men on to ɗaɓɓaa ton kaydi. Ɗum ɗon haray ko risqué. C'est pas bon. Ɗum woto on tigi yahu. Kono si ɓe inniima, ya addu kaydi, a faami ka, wano kaydi jibinande ni honno denete, ya addu kaydi jibinande jonnaaɓe, parce que hiɗa gollude. Anndi fii honno? Ko ɗum mi haali ka vidéo jen, hay mi invité ɗo goɗɗo, honno denete laamiiɗo Flüchtlingsrat on Berlin, min jooɗi ko fii on programme min haali. C'est-à-dire ko yon prépare conséquemment onon jogiiɓe, parce que lanndiiɓe sukkar ɓen ɗo, on heɓirtaani kaydi facilement. Surtout onon ɓe worɓe. A faami, o heɓiri kaydi wo son golli ma son janngi. Jooni non, si tawi aɗa gollude ɗo woni ni 4 ans ɗa gollude. En principe, ko lannuɗaa ɗon, ko jonnuɗaa ɓe ɗon kaydi jibinande wo, ɓe duwa ma, ko henditiɗaa ɗon duldun e nder hitaande wo, ɗa duwa heɓude kaydi. Mi anndaa si ɗa faamude. A faami? Donc, jooni, min ko mi conseillete, si tawi ɗa gollude, parce que si naa ɗum risque on, ɗa waawi wonde ɗo jooni, ɓe yaha tun, ñande ɓe jonnata ma duldun on tun, ɓe arrêta golle maa ɗen. A faami? Voilà. Ɓe arrêta golle maa ɗen, ɓe jonna ma ordre de quitter. Ɓen jooni ko ya addu kaydi jibinande, ko ya addu ɗum e ɗum. Won saatu non ɓen na ya addu passeport, ɓen na kala ko ɓe faala. A faami? Ko pour évitugol ɗum ɗon. Ɓay tun ɗa gollude, wonaa heɓira e o kaydi sukkar ma kaydi. Naɓu jonnaaɓe kaydi honno denete jibinande nden annatan ɗan. Nani? Parce que kaydi jibinande ko hollugol ko Guinée iwɗaa, wonaa plus, wonaa moins. Ɓe nattiraali ma kadi kaydi jibinande. Ok, ɗi seconde kadi, sa jaaja, mi yawno mi yiɗi ñama falaajo on, o mo jonnata ɗo contact mum e Dortmund. He. Après, mi jonni mo kan kadi dossier ɗi anndi mi, no. Après, on yo mi waɗu sira, après, mi naɓa ton kaydi jibinande on, no. Après, mi ndaara ko ɗum mi watta ko. E awa, jooni non waɗ ɗum ɗon, ɓay non a waɗi ɗum ɗon, anndi ko fii ɗum woni mi jonnande on, on ɗon numéro on ɗon. Ko fii piiji gonto yo ɗuytano lan. Anndi, parce que anndi on ɗon ko ɗum woni golle makko. Min on ɗo mi waɗay ɗum ɗon woni e sakko golle am ɗe. Maintenant, si ɗa faamude. Mi faami, mi faami, Jaya. Ko vraiment hiɗa weltanaade. Waaw. Problème. A jaaraama, ɓay yimɓe ɓen no ɗuuɗi, a selbiɗi no ɗuuɗi, no, c'est la première fois min yo waɗ profito mi nodda ma. Ah. Numéro ma kadi. Ah, problème alaa, ko en gooto nan. Yeah, thank you very much. Bye. Bye bye. Jooni hiɗon heɗa nani? Wallahi miɗo heɗi on. Oui, allô? Allô, allô, Jam, salamu aleykum. Maaleykum salam. Nala to? Oh, nala to, miɗo e jam. Jam tun, wondaaɓe no e jam? Yes, yettoore Allah, alhamdulillah. Yam mari ɗo lanndal jaaja, en ba ɓe chance. Wano miɗɗo o e nder baɓe ɓuɗɗe ɓen commune. On tigi addi ɗo carte consulaire, waɗi. Awa, miña, miña, ɗuyti to, ɗuytu vidéo. Ɓe lanndaade lan kadi ɗo wo ko mi Miña. Ɗuma, on ɗo. Allô? Moƴƴi passeport kadi mi adda. Allô, miña? Kala mi kuppi yaafe. Voilà. Jooni wo ko ya addu on ɗum? Wo ko mi moƴƴi kadi passeport, ɓe jonna lan ɗuma on no bisete gundul ɗum. Ɗum ɗon non tigi tigi, ko ñamakalaajo an on tun ɓay, ɗee balɗe en tedduɗi ɗo wi'uɗo lan mi lanndo mo, mi lannditike mo ɗo tigi tigi, o wi'i lan, ko ɓeya lanndi lan, Ausländer ɓeya taw lanndi ɗum. Min ni mo, ok. Ay ko ɗum ɗo waɗi lan jiɓi liɓi ko yo fati fiyam faamo ɗum mi. Non, kono anndi hino problème o. Mi arani on, onon Baden-Württemberg, en principe, on duwaaka. Fen ɗo onon on fof mo mi waɗi vidéo semaine passée. Miñan, fii onon ɓe Baden-Württemberg. Mi inni on, mi inni on honno denete, honno, mi inni on kala e mon, e wonɗo Baden-Württemberg on tigi no duwa weltaade, parce que gouvernement Baden-Württemberg on décidi kala wonɗo gollude e nder Baden-Württemberg, wonɗo janngude. Honno denete, ɗin ɗon condition ji rempli, si ɗa bonnaali ɗo goɗɗum, an e cokko ukkondiraali ton, iɓe jonna on kaydi. Si Ausländerbehörde on winndaniima on lettre ɗon, ça doit être peut-être dans ce cadre-là. Mi anndaa. Si a prouvi déjà identité ma on, si a jonnete kaydi, en principe, normalement, be adda passeport. Ɓaawo passeport kaydi wata wonde. Si tawi non kadi ko fii ɓe Beschäftigungstool ɗum, parce que anndi koko ɓe ɓe énervé, min nata ɓe wattan yila diiwal ngal énervé, min nata ɓe wattan yila e kaaji gonto. Mais onon, ene, onon Baden-Württemberg hikka délégation ari ɗo haa hooti fayde goɗɗo nattaaka iwgol ka mum. A anndi. Donc voilà, c'est-à-dire laamiiɗo ton on Herr Kretschmer, ɗum wona, ɗum woni ka programme ji makko. Anndi ɗo diiwal kala e programme ji mum. A anndi. Jooni non, e ngal di an si ɓe lanndike ma ɗum ɗon. Fen ɗo ni hay hendagol passeport ka ambassade men no satti fii, fii honɗum hay sa waɗi inscrivike ka programme maɓɓe, a winndike ton honno de ko kara han heɓirta taw rendez-vous, no gasa heɓi rendez-vous ɗo o février année prochaine. Anndi ɗa waawi tun ƴettude kaydi hunkun jonnaaɓe an natanɗa. Si tawi non ƴeha ma. Hi. Ɗo yimɓe no yawde ɗon waɗa hendo yo ɗo bisayni gum ɗi kaydi ɗi iwayɗi ɗon. Henda gollol ɗin ɗo ɓay mi winda ɗiɓe ɗo ka ɗuma ka Google mi ronku hendaade ɓe. O waaway lan wallitanaade lan ɓe teke mi waɗa, waɗa no mi termi ɓe ɓe oya no mi waawataa miñan. Ɗum ɗon mi waawataa. Ɗum ɗon, ɗum, allo? Na? Mi alaa nande goy. Ɓay goɗɗo noddude ma ton. E joom. Kono an kadi miñan si on noddii lan, hiɗa anndi yimɓe buy no habbii fii noddugol, ƴettee tammon on fii Alla. Problème alaa, yo Alla addane aafi, Alla, Alla ɗuytane, Alla ɓeydane aafi. Kono miñan ko mi woni ɗoo nii, mi waawataa mo waɗande o rendez-vous. Ok, min ni non, mi waawataa mo waɗande rendez-vous ka ambassade fii honɗum mi mara on ɗon tan goo ɗiɗaɓun ɗum mi waɗino communiqué ɗo. Sa yehi e o page ɗo, communiqué no ton, inɗe yimɓe nayo no ton, sagataaɓe nayo wallitotooɓe on fii yo on heɓu rendez-vous. Ene ono Amadou, si tawii ɗa suivre lan ɗo ni Amadou, onon ɓe mi winndunoo ɓen e Ablaye, winnditee ɗo kadi e, mi sikki e Ousmane, winnditee ɗo innde mon nden, oo ɗo hara ne waawi on contactude. Ma honno denete, o wallita ɗo mo fii no ƴettirano ɗum, ɓe ɗum ɗo mi waawataa waɗde miñan, ɓay wonaa mi, sinaa ɗum hewtii ko mi maaya. Et puis min kadi feen ɗo miɗo mari paykun nawnukun mo mi woni dankaade mo ka men. Anndi. Mi waɗi haala ɗi ɓe jooni. Amadou, Ablaye, Ousmane, onon wonɓe ɓen ka groupe fii waɗitegol yimɓe ɓen fii kaydiiji ɗin, winndagol ngol ka ambassade, winnditee ɗo ka numéro téléphone ji mon ɗin nani. Après oo ɗo ƴetta. Mais ɗum ɗo mi waawataa mo waɗande. Nan miñan? Awa, barka buy nani. vidéoji ɗi ɗon miɗo yiya. Si Allah jaɓi. Yo Allah ɓeydu cellal ngal, na? Allahumma amina ya rabbi. Ok, bye bye. On jaarama. Alors, nodde miɗo heɗi na, mi anndaa ko fiyonno numéro association hannde jaɓaali feƴƴude. Hare ka, e? Kabaka? Allô? Boubacar? Ene téléphone ngon no déchargé? No déchargé. Eyi, o alaa huɓɓude. O ɗaanike. Aba jooma. Ɗaanike. Ɗaani. Awa hannde ɗum ko haaju e, parce que téléphone on ɗo ka ɗaanike. My God. Hiɗa jogii ɗum on ton? Ah. Ayi, miɗo besoin ni e assistant. Parce que ɗo on, téléphone on hay décharge kay mi anndaali. On yii? Jooni ɗo miɗo anndi, mi kupay ɗo hannde. Huɓɓiti? Ah, mi anndaa ko firnde ngo ɗaananii kadi. Hee! Ah, ɗee kappeeje nanndi no naatude kadi nder o téléphone. Awa ɗaanaaki nan nodde. Allahu akbar. Hee! Jakato ni. Kappeeje ɗon naatde kadi téléphone. Allô? Allô, on jaaraama. Nana toon kucce kosande no naati ga téléphone ɗo mo nanano hoore mum. Awa miɗo heɗi o banndiraawo. Yeah, au fait, an ko lanndagol ɗo tun quoi, parce que mi nani on suudu ngal o 3 ans ngal kanko fii, haa jooni ɓe retardude programme ji an ni quoi. Ok, wo fii honɗum? Bon, mi anndaa haa jooni quoi. Mais quand même, haa jooni ɓe alaali a fii taw quoi. A addi non, a addi identité ma, a jonni ɓe, a addi passeport? Non, passeport mi addaa, mais carte consulaire e ɗum fof mi addi quoi. Ɓe jaabike ma non? Non, haa fii ɓe haalnaa lan kadi quoi jooni. Ko saare honde wonɗaa? Ko NRV ga quoi, Ahan. En principe, normalement, si a lanni Ausbildung ma on, ɓe duwa ma jonnude hono kaydi, et puis fii no fuɗɗira golle. A fuɗɗike gollugol? Yeah, miɗo mari Festarbeit quoi. Non, donc ɗum c'est une question de temps, miña. Aw ko patientagol, nani? Ah, ok. Donc si tawi neeɓi seeɗa, ɗa waawi rewde avocat jo, mais ɗum a heɓay kaydi, ok? Si ɓe jonnuma ɗon déjà permis de travail, je suis sûre et certaine que haray ko fii affaire passeport on. E ɗum ɗon non haray, il faut essayer de parler avec eux. À défaut, rewa e Beratungszentrum ji ɗi ma yaha yiya avocat pour que ça accélère. Des situations comme ça, sa hewti on cas ɗon, ko yoɓata avocat kon, c'est rien, il faut aller passer par un avocat et puis ça va aller vite. Nani? Ok, ok. Parce que ɗum C'est pas le numéro de votre avocat là, il est dans votre groupe et tout. Le numéro de l'avocat Herr Palm, e goɗɗo e mon no jogii on wonɓe landaade ɓe, ko mbo mo jogii numéro Herr Palm o waɗa ɗo, oɗo no besoin ni e makko. En principe, le numéro, il doit être, ou bien quand vous mettez sur Google, Johannes Palm. Ah, ok, je vais rechercher alors. Voilà, mettez Johannes Palm, Königswald, Dortmund, vous verrez le numéro de téléphone. Nani? Ok, ok, merci. Awa, merci. Bon week-end. Bon courage. Awa, hiɗon heɗa nan? Hannde téléphone men ngon wallahi occupama. Yee, jooman, kappeeje ɗen. Alaa wuyo, on jaaraama. Téléphone association hannde jaɓaali, ɓe kupi kappeeje ɗen e ñande ɓen. Allo? On jaaraama. Jam tigi, tigi jam. Yettoore Allah. Min mi faalno anndude o 25B, si tawi on tigi heɓi ɗum, si tawi goɗɗo waaway addude ɓeyngu mo e jomba laginaaɗo ka, c'est pas On ɗum hombo e mum? 25B o. 25B, naturellement, ɗa waawi waɗde regroupement familial. Seulement, c'est compliqué parce que hara ɓe, tu te prends en charge, mi sikki ɗum na a hendi ke 25B ko soit ko nawnaare ma, soit ko golle. Voilà. Donc, je me disais, vidéo mo passé on, on innuno si tawi, par exemple, si goɗɗo waɗi ɗo 8 ans, si tawi mo gollude, o waaway lanndaade ɗum ɗon, si tawi o waɗaali problème ga, rien, rien. Donc, Ko ɗum ɗon min ni. Min ni, goɗɗo hendi ke 25B, soit hiɗa nawni, ma hiɗa gollude. C'est-à-dire, fee golle, a woni ɗo au moins 8 ans. A faami ka? Fee golle ɗen. So tawi ko ɗum ɗon, so tawi ɓeyngu maa ko ɗo o woni, donc ɗum ɗo jonnay mo kaydi, kanko kadi, e ɓiɓɓe maa ɓen. Mais si tawi non wonaa ɗo o woni, ko regroupement familial, ɗum ɗa waawi waɗde. Si tawi ɗa continue gollugol, ko heɓata kon, ɗa waawi fawtaade mo, ɗa mari suudu ko yoni mo non, ainsi de suite. Mais ɗum haray an tun a waawa, ɓe o heɓa niveau A1, ɗum fof mi haali ka vidéo. Niveau A1, o heɓa ɗum ɗon ton la Guinée, et comme ça, ɓe rewa e avocat. Nani? Non. Merci de l'information. Awa, merci beaucoup. Na? Ok. Bye. Awa hannde, wallahi téléphone on o jaɓaali, kappeeje ɗen jaɓaali, ɓe déconnecti téléphone on. Ah, miɗo heɗi on na? Heɗi on 21 heures, wallahi mi kupay. Mi ara mi nodda yaasi, mi fodnoo mo, mi nodday mo. Miɗo heɗi on. Wenn ihr nicht anruft, dann werde ich jetzt auflegen. Dann gehe ich davon aus, dann entweder ihr habt die Nummer nicht gesehen, dann werde ich mal gucken, warum unsere Telefonnummer. Also. Oui, allô? Allô, bonsoir, ma sœur. Daramata, tu vas bien? Ça va, et la famille? Ça va, alhamdoulilah, on se plaint pas. Et chez vous? Ah, ça va, vous remercie infiniment. Moi, j'ai appelé, c'est pas pour des questions. Je vous ai rappelé, c'est par rapport aux cartes de membre. Ah, ok, d'accord. Vous voulez être membre? Oui, vous savez, l'autre fois, on s'était mobilisé avec les Amadou là, on vous a mis pression, quoi, de faire les cartes de membre. Comme vous nous disiez que vous avez un petit là qui est gravement malade là. Donc, et puis j'ai suivi que vous serez ici à Dortmund au mois d'octobre. Donc, il faudra préparer au moins d'ici ça pour que les gens aient l'accès au moins aux cartes de membre, quoi. Au mois d'octobre, là, si Allah jaɓi, je vais venir avec les cartes de membre et tout le reste, ok? Ah, ok, attends. Donc, comme ça, je serai présente. Chacun qui veut être membre va écrire son nom. Voilà, il y aura certaines personnes qui vont assister. Les Amadou, vous allez tous chercher à m'assister et tout. On va essayer d'écrire les noms des gens. Toutes les personnes qui vont être membres, ils seront là. Et puis, je vais aussi venir parler d'autres choses, c'est-à-dire aussi de cette histoire d'assurance pour, c'est-à-dire en cas de décès. Ok? Ok, il n'y a pas de souci. On sera de la partie, Inch'Allah. Ok, donc je vais vous faire un communiqué. Donc on va essayer, je vais m'enquérir encore, je vais avoir les infos. Peut-être que s'il le faut, je vais venir avec les informations pour l'assurance là. Parce que ça, ça intéresse encore beaucoup de personnes. Ok? Ah, ok, ok, il n'y a pas de souci. Ok. Donc, merci vraiment. Merci pour le rappel. Il faut patienter juste parce que le petit en question, il est toujours pas bien portant. Il est toujours encore très malade. Ah, ok. Vous êtes prompt au rétablissement et on vous encourage. Franchement, on prie Dieu qu'on ait encore plus de Aïssatou, Aïssatou Chérif encore là. Franchement. Il n'y a pas de souci. Franchement. Dieu va nous donner. Vous, vous êtes déjà là, vous êtes avec moi, donc vous apprenez sûrement aussi. C'est ça mon souci. Non, c'est pour cela, nous, on veut profiter avec vous là. Parce que c'est maintenant que nous, on doit profiter. À l'heure là, vous avez le temps. On ne sait pas demain qu'est-ce qui viendra. Voilà. C'est maintenant là, on doit profiter avec vous pour préparer devant. Voilà. On ne peut pas laisser demain ou après-demain, vous dites, ok, aujourd'hui, je ne peux pas. C'est ça. La relève se prépare très, très tôt. Voilà, vous avez tout compris. C'est pourquoi j'ai créé ce groupe. C'est pourquoi je mets toutes les informations que je connais, je partage avec vous. Donc, pour que chacun puisse voir, en fait, en Allemagne, c'est possible. Voyez un tout petit peu. C'est pas, rien n'est impossible dans la vie. Tout est pratiquement, c'est juste l'engagement, le dévouement et puis croire en soi. Du moment où ça, c'est là, c'est bon. Le reste, ça va venir. Et la patience surtout. Ok? Ok, pas de souci. Merci beaucoup, mon frère. Ok, ciao. Bye. On a encore 3 minutes. J'ai promis à Yacine de l'appeler. Je dois l'appeler. Nous avons 3 minutes. Il faut que je raccroche. Ɗen mari 3 minutes goy. Mi sikki tun jooni on, onon tigi, hay onon tigi en fof en ronki. Ɓay ko weekend ni jooni yehe. Oui, allô? Oui, allô? Je suis à l'écoute. Bonsoir. Oui, allô, bonsoir. Nala ton? Alhamdulillah, ko lanndal mi mari ɗo ko. Miɗo heɗi. Ɓe lanndino lan ɗo extrait de naissance, na jonni ɗo. Donc, jooni non kadi ko maa mi adda passeport, maa mi adda rendez-vous, c'est que Ko on to Bundesland ɗo wonɗaa? O parti yo ɓaawde honɗo woniri ko? E NRV. NRV. Haɗa gollude? Wawa, Allah gollude. Awa anndi ko fii mum mi haalda ñande o ñande. Te ko anndi ɗum ɗon ɓe jonnitiima wo hannde kadi so a addi passeport on. Malheureusement, fallait pas accepter ɓe coupe golle maa ɗen. A adda l'identité. C'est l'erreur que vous faites tous les jours. Anndi. Non, parce que min ko Allah fokkiti golle min ni, mi udditi poste on, parce que mi arti kikiiɗe mum tawi lettre alaa ka poste. Donc, min mi ko mi yaltata mi yahata golle e 10 heures. Mi tawi lettre on ka poste, ko boîte lettre an jooni, ɗum tawi rendez-vous on kay ko nden ñande kadi, même jour kadi 10h45. Après, mi nanta ƴetti bisi ngay ka auto landa ka, ɓe landa ka kene an. Donc, si na ɗum waray, ko maa mi yalla e min ɓe ɗon dans 10 jours, mi adda lettre de naissance on. Après, ɓe jatti autorisation an ngal, ɓe jonni lan kongal un mois. Ɓe inni lan mi alaa droit yaltugol e nder ville amen on ko. Ah. Ko duuɓi jelu golluɗaa? Bon, mi golli ɗo depuis 2015 miɗo ɗo, donc mi golli ɗo telen un an nokku e mum, mi janngi kadi ɗo un an. Donc, pour demde am ɗo ko Allah gollude kadi moƴƴi. Non, en tout, a golli combien d'années? C'est ce que je veux savoir. En tout, presque, mi golli maximum 2 ans, mais c'est pas continuel. 2 ans ɗa gollude haa ɗa jogii Duldung ka, ko Aufenthaltsgestattung jogiɗaa? Ouais, parce que ɗum no négatif 2017. Donc, après, mi ƴetti avocat, mais depuis en ce moment, ɗon ɗo tranquille, mi ɗon ɗo ka kusari ko. Ok. Anndi ko no mi waɗ haalante, faut aller voir un avocat. Ɗa ƴettude rendez-vous o naturellement ka page maɓɓe en attendant pour gagner en temps, pour que ya hettutu permis de travail ma on. Anndi, c'est nécessaire. Parce que si a alaa gollude encore, c'est grave. A faami ka? Bon, c'est que ɗum ko debbo on, on ko ma mi adda rendez-vous on, ɓe ƴetti rendez-vous ko ambassade, après ɓe jonta lan autorisation. Donc, il faut faire ça. Parce que fendo ni, ɓe wata nattude ɗo goɗɗo ni. A faami ka? Parce que lettre ko ɓe jaabi men kon, miɗo étudier lettre, mi windanno ɓe, mi critique ɓe o affaire identité maɓɓe, puis ko ɓe traité on, ko ɗum ɓe traité ta on ni, sabu o affaire o Beschäftigungsduldung ma Ausbildungsduldung et tout cela. Donc, miɗo windanno ɓe avril, ko hay heccanki ɓe jaabi mi. Ɓe addani lan réponse et tout ça, beaucoup de choses qu'ils ont écrites, la gouvernement mon on énervé ton. Donc, mais miɗo feƴƴinani lettre on avocat ɓen pour étudier, pour essayer de voir ko honɗum moƴƴani on nder ton, ko honɗum bonani on, c'est-à-dire ko honɗum doit ɗon reenaade, ko honɗum doit ɗon waɗde quoi, faami ka? Donc, fendo ni, c'est que, selon ce que j'ai compris, nattugol on fendo, c'est pas à l'ordre du jour. Anndi. Maintenant, il faut essayer seulement, il faut pas faire l'erreur, mais c'est qu'à continuer, ɓe bloquer golle ɗen. Si ɓe bloquer les golle ɗen, c'est-à-dire, pour le moment, par exemple, ton compteur est remis à zéro. Ayi. Ko ɗum wonno mi faalnoo ka ɗum, kono depuis le jour ko mi yawnoo ɗon, parce que ari ɓe santi ɗo, e lammi Ausländer men on, parce que ɓe inna ko jaakono ɗo daran ɗo gooto, donc, no warno ɗo, donc, ko sonni jam o moƴƴa, moƴƴa, ko jooni, ça va, mais taw ɗo no kalmi seeɗa ko. Non, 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 ko ɗum ɗon min numa, il faut essayer de profiter ko kalmi ɗo, parce que fen ɗo kadi élection ji ɗi no dabbi ga. A faami, Hochwasser on no ka mon, donc ɗum ɗon no feƴƴi on stress ɗon no ton. Faut essayer de profiter de feene ko situation ko ɓutti ɗo, on tigi régla piiji mun ni, woto habbo haa memmintino kadi, nani? Wawa ko raɓe leddi la ma rendez-vous ka Caritas, yo ɓe ƴettana rendez-vous ka ambassade, après ɓe tiya kaydi, jonna la mi naɓa ka Ausländer, yo mi ƴettu. Ausweis, parce que kam golle an ɗo ñande ɓe noddi lan ko on no ko on. Jooni hittin ɗon waɗa ɗum ɗon bandiraawo, nani? Awa, jaja. Awa. Jooni haray en ɗeɗo balɗe kadi. Mi hewtii ka mon to ɗeɗo balɗe si Allah jaɓi. Kasi on tawa men si Allah jaɓi. Awa, merci. Nane.